hetan orientasaun hosi prezidente partidu, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão hodi kalan, orienta atu kuadrus nasionais sira ne'ebé maka agora iha ne'e, ba munisípiu, atu mai fó presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Tanba agora daudaun, prezidente partidu ou sekretáriu jerál hala'o hela programa Estadu ninian iha rai-liur, maibé akompaña i orienta direta mai sekretáriu nasionál hodi halo komunikadu, konvoka kuadrus nasionál sira hotu ho kuadru munisípiu sira, ne'e mak ohin ami mai presta última omenajen ba saudozu prezidente, luta-na'in, aman ba nasaun ida-ne'e nian. Ne'e devér, obrigasaun ba sidadaun hotu-hotu, inkluindu partidu polítiku. Tanba nia líder nasionál, kombatente veteranu, ne'ebé mak sakrifika mós nia moris, nia vida ba libertasaun rai ida-ne'e nian no povu ida-ne'e nian. Nune'e mós nia eis-titulár órgaun soberania, Parlamentu Nasionál, Prezidénsia da Repúblika, ne'ebé merese respeitu ema hotu-hotu nian, timoroan hotu-hotu nian, i partidus polítikus sira hotu.